إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'du, yang saya hormati disesuaikan tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajjah, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dengan izinnya, dengan sifat rahman dan rahimnya, dapat sama-sama kita hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kuliah kita pada malam ini mendapat barakah, hidayah, inayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ini menjadi bekalan kita di akhirat insyaallah taala. Alhamdulillah, bersambung kuliah kita pada malam ini muka surat 135 135 boleh? Masih dalam tajuk pada menyatakan adab-adab solat. Kemudian menghadap olehmu ke arah kiblat dah. Berdiri betul dan renggangkan antara kedua kakimu sekira-kira sejengkal. Dia suruh kita bila sembahyang menghadap kiblat. Kenapa menghadap kiblat? Menghadap kiblat bukan berarti kita ini menyembah berhala ataupun menyembah Ka'bah. Ada orang bukan Islam kata orang Islam ini dia sembahyang menyembah Ka'bah. Padahal kita sembahyang itu hanya menghadap kiblat, bukan kita menyembah Ka'bah. Bagaimana nak mengatasi pertanyaan orang kafir itu bahawa kita ini sembahyang bukan menyembah Ka'bah? Orang biasa kita, orang kafir kata begitu. Dia kata orang Islam ini menyembah batu, kan? Kita sembahyang depan dinding, dia kata kita ini sembahyang menyembah dinding. Jadi macam mana kita nak mengatasi masalah itu? Ya. Kalau kita lihat dalam kitab Hikmatut Tashri' oleh Syekh Ali Al-Jurjawi, ya, dalam bab kesatuan umat dikata apa? Wa syuri'a istiqbalul qiblati liyakunal muslimuna ummatan wahidatan. Ya. Dan disyariatkan menghadap kiblat agar kaum muslimin itu menjadi satu umat. Jadi satu tujuan, satu arah, ya. Wa yatawajjahuna ila jihatin wahidatin fi ibadatihim. Menghadap ke satu arah dalam ibadah mereka, itu tujuannya supaya satu arah, satu tujuan. Kalau dalam tasawuf, kenapa kita menghadap kiblat itu satu arah saja, Allah. Kita tidak ke arah kanan, arah kiri, arah atas, arah bawah. Satu arah, hatinya satu arah saja.
yaitu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi itu tujuannya, menghadap ke arah, ke satu arah dalam ibadah. Nah, terus dikata fatatahaqqaqu wahdatuhum wa tazulu furqatuhum. Maka akan terwujudlah perpaduan mereka dan akan hilanglah perpecahan mereka. Nah, itu tujuannya supaya kita ada perpaduan, persatuan, hilanglah perpecahan, satu arah, penyatuan itu, satu umat, penyatuan umat. Jadi bila disatukan umat Muhammad ini, maka hilanglah perpecahan. Gitu ya. Sebagai apa? Sebagai satu tujuan. Kalau dulu ada orang Sami Buddha, dia mengejek orang Islam menyembah Ka'bah. Kita pun orang Islam kata orang Buddha itu menyembah berhala. Apa kata Sami Buddha? Kami tidak menyembah berhala. Apa yang di depan kami itu adalah perantaraan saja. Patung itu kami tak sembah, tapi kita minta dengan patung yang ada di depan sebagai perantaraan untuk disampaikan apa yang kita hajat pada Tuhan. Nah, gitu. Tapi ditanya, kami orang Islam tidak menyembah Ka'bah. Seandainya Ka'bah itu dipindahkan ke Palestina atau ke tempat lain, maka kami tetap menghadap ke arah itu, ke Mekah. Lihat, walaupun dihancurkan, dihabiskan, ataupun dibom, ataupun dipindahkan ke negeri lain, kami tetap menghadap ke arah asalnya. Tapi bagaimana kamu? Kalau orang Buddha, seandainya berhala yang kamu di depan kamu itu kami pindahkan ke tempat lain, daripada utara pindahkan ke selatan, kemana arah wajahmu? Dia kata kami tetap wajah kami ke arah berhala itu, berarti kamu menyembah berhala. Nah, gitu ya. Kita kan menyembah, kita kan menghadap kiblat, musnahkanlah kiblat tu, hancurkanlah kiblat tu, tetap kita menghadap ke sana. Begitu kan? Jadi kita tak menyembah berhala, tak menyembah Ka'bah. Kita cuma satu arah, satu tujuan, satu umat, supaya umat ini bersatu padu. Dalam masjid ni juga kalau kita banyak arah, macam mana? Imam ke depan, makmum ada yang menghadap sana, ada yang menghadap sana, menghadap belakang. Kalau ramai macam mana? Belaga punggung tau, itu yang jadi masalah. Wa'lam anna istiqbal al-qiblati fihi isyaratun ila tarfi'il qalbillah. Ya. Dan ketahuilah bahawa pada menghadap kiblat itu ada isyarat untuk mengusungkan hati hanya untuk satu arah saja Allah. Dalam kitab kita tarik lagi ni. Wa qat'il alaiki anil jihati kulliha. Memutuskan segala ikatan dari semua arah, buang arah-arah itu. Dan menghadap dengan seluruh diri kepada Allah Ta'ala. Seluruhnya itu kita adakan satu, Allah. Itu tujuan kita menghadap ke arah kiblat. Kemudian berdiri betul. Kenapa kita disuruh berdiri betul? Sebab semua orang memulakan sembahyang dengan berdiri. Kecuali bagi orang yang uzur, dia tidak boleh berdiri. Maka dia boleh sembahyang duduk kerana darurat. Seandainya dia tak boleh berdiri, dia paksa berdiri juga, maka itu dianggap menyalahi syarat. Dia tak boleh berdiri, dia kena duduk, dia tak diri juga, dia jatuh. Malah jadi dosa sebenarnya. Kalau dia berdiri boleh berdiri, diri dulu, tak boleh duduk. Tapi semestinya sembahyang itu mulakan dengan berdiri. Kenapa berdiri? Sebab memuliakan yang maha agung. Kalau kita berhadapan dengan orang yang dimuliakan, kita kan berdiri. Betul. Bila sultan datang, semua berdiri. Betul.
sebagai adatnya bila kita adatnya bila kita memulakan seseorang mestilah dengan berdiri. Betul? Dekat sekolah bila guru besar masuk, murid-murid berdiri. Bila cikgu masuk kelas, murid kata sedia bangun. Betul? Semua berdiri. Adabnya memulihkan sesuatu itu, memulihkan orang itu yang dimuliakan, maka dia berdiri. Jadilah adat memulihkan yang maha agung itu berdiri. Faham? Bila kita hikmatul tasyrik kata begitu. Tujuannya sebagai adat manusia itu memang bila kita melihat orang yang dimuliakan, maka dia pun berdirilah, gitu ya. Apatah lagi yang kita hadap ini yang maha agung, yang maha perkasa, maha besar. Jadi apatah lagi mestilah lebih memuliakan lagi, lebih agungkan lagi. Dalam sembahyang ini tuan-tuan, mesti ada dua benda. Kalau siapa yang sembahyang ini, dua ini dia ada, berarti dia sembahyang. Yang pertama, dia mesti menghinakan diri dalam sembahyang. Sebab itu kita bila sembahyang, sunat kita, makruh kita mendongakkan kepala. Sebab leher ini menandakan kesombongan. Tak percaya, kalau kita berjalan mendongak, jumpa orang, kalau kita tengah nak berjatuh dengan sana, kita dongak ke kita tunduk? Kan dongak, apa hal kau? Gitu ya. Lu apa hal? Apa hal kau? Kan mendongak. Ada yang kata, apa hal kau? Mana ada? Leher ini menunjukkan sombong. Sebab itu disuruh tunduk. Rasulullah di depan Ka'bah tidak pernah menghadap Ka'bah. Ya? Dia sentiasa tunduk walaupun di depan Ka'bah kerana tawaduk. Sebab itu dalam sembahyang, kalau dua benda ni ada dalam diri kita masa sembahyang, dia sembahyanglah tu. Pertama, menghinakan diri. Merasa diri tidak punya apa-apa. Yang punya apa-apa hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kedua, agungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang maha besar. Besar siksanya, besar rahmatnya, besar kasih sayangnya, besar pemberi rezekinya, semua besar. Jangan kita kata Allah Akbar itu besar zatnya, bukan. Bila kita kata Allah besar zatnya, boleh diukur. Kalimah Allahu Akbar itu tak boleh diukur. Betulnya, maksud Allahu Akbar itu Allah maha besar, kalimah itu tak boleh diukur. Paham? Jadi Allah besar, zatnya besar. Perkataan Allahu Akbar itu, Akbar, maha besar, sebesar-besar itu, tak boleh nak cakap ujungnya lagi. Tak ada batasnya. Allah tidak terbatas. Ya? Sebab Allah bukan makhluk. Makhluk terbatas. Ya? Yang lepas saya dah cerita mungkin. Kalau Allah ghadab, Allah marah. Dalam Quran, dalam hadis, dalam Quran menyebut Allah itu marah. Betul? Contoh macam kisah Nabi Musa yang lepas. Nabi Musa. Kata Nabi Musa, bila didatangi oleh malaikat maut, kata malaikat maut, aku datang ini nak mencabut nyawamu. Datang malaikat maut nak cabut nyawa Nabi Musa. Nabi Musa pun lempanglah di lempangnya malaikat maut itu. Gadis kursi. Saya gadis kursi kan. Lempang malaikat maut. Ya, mungkin malaikat maut itu tak salah, pun memang datang atas perintah Allah Ta'ala kan, di lempangnya malaikat maut. Maka malaikat maut bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mengadulah nak ambil nyawanya bukan dalam lempang, tapi berbentuk manusia lah. Maka tercabut matanya. Bayangkan, tahu tak tahu melempang malaikat tercabut matanya. Fadhahikallah, Allah ketahui, gitu kan.
Kat sini Allah ketawa ke? Soalannya tu. Kadang-kadang Allah ghadab, Allah marah. Allah benci. Ada kalimat tu kan? Allah ketawa. Ada juga ada mengatakan aku ini sakit, kenapa tak ziarah aku? Allah sakit. Betul tak? Itu kan sifat makhluk. Bila berubah-ubah, Allah kejap sakit, Allah kejap apa lagi? Suka, Allah kejap ketawa, Allah kejap marah. Bukan sifat manusia, sifat makhluk. Sebab itu kalimah-kalimah itu perlu ditakwil. Allah tidak berubah. Kalau dulu dia begitu, sampai hari ini dia begitu. Tidak berubah. Yang menerima perubahan itu adalah makhluk. Kita kejap gembira, duit banyak gembira, tak ada duit sedih. Ada masa kita gembira, ada masa kita marah. Itu manusia yang berubah-ubah. Bila ada perkataan-perkataan itu, Allah ghadab, Allah marah, berartinya apa? Allah ingin menyiksa orang itu. Allah memberi siksa pada orang yang buat maksiat. Itu maknanya. Mana diberinya maksiat, diberinya siksa pada orang yang buat maksiat. Allah gembira, Allah suka, berarti Allah ingin memberi rahmat kepada orang itu. Itu. Allah kata aku sakit, Allah minta kita menziarahi orang yang sakit. Begitu. Itu maksudnya gitu. Jangan Allah menangis, kebaikan Allah tu menangis. Mana bersama mata Allah Ta'ala, berkelai mata macam mana. Itu salah. Allah ni maha agung. Laisa kamislihi syai'un walam yakullahu kufuwan ahad. Allah itu walam yakullahu, tak ada yang sepadan sepupu macam orang, macam makhluk. Gitu ya. Sudah paham dah situlah. Kemudian berdiri betul tadi percaya dan renggangkan antara kedua kakimu sekira-kira sejengkal. Dalam mazhab Syafi'i kita disunatkan meregangkan kaki sejengkal. Dalam mazhab Maliki bolehlah ikut badan kita, ikut kesesuaian kita. Bagi Imam Hambali mesti 4 jari. 4 jari. Kalau lebih katanya makruh. Wallahu a'lam. Ya, itu mazhablah. Apa tujuan kita sembahyang ini merenggangkan kaki? Sebagai mengimbangi supaya kita khusyuk. Kalau kita rapatkan kaki, tak seimbang. Keduanya kata dalam kitab merenggangkan kaki tujuannya apa? Untuk menyelisihi kaki binatang. Binatang itu menyelisihi binatang. Burung kalau dia berduduk dekat kayu kan rapat kaki, gitu kan? Sentiasa merapatkan kaki. Kucing kalau dia dah baring, dia baring tangannya dua-dua kan depan, kan rapat. Ulama menyebut kenapa kita disuruh rendahkan kaki sebagai lambang menyelisihi binatang. Monyet sendiri rapat kakinya, ada monyet ganggang, ya, gitu ya. Antara kedua kakimu sekira-kira, kemudian baca olehmu qul a'udzu birabbin nas malikin nas sampai akhir supaya engkau terpelihara daripada was-was syaitan. Ini ada perbahasan para ulama, apakah membaca ta'uz itu dibolehkan atau tidak. Sebab kita berhadapan dengan orang-orang yang pelik-pelik zaman akhir zaman ini. Ada yang kata ini satu bid'ah, macam sekarang ni. Ada yang kata sembahyang mesti terus sembahyang. Datang aja Allahu Akbar tanpa ta'uz, tanpa baca suratul Ikhlas, tanpa baca suratul Nas, tanpa baca bismillah. Sebab ada dalil. Dia kata ditanya oleh Imam Ibnu Qudamah dalam kitab Mughni. Imam Ibnu Qudamah ini adalah bermazhab Hambali. Dia kata apa? Ditanya oleh Imam Ahmad. Ditanya apa kata Imam Ahmad? Qila Ahmad berkata, qabla takbir yaqulu syai'an. Apakah sebelum takbir berkata apa-apa?
Qala la, kata Imam Ahmad, tak ada. Ditanya oleh Imam Ahmad, sebelum takbir, ada baca apa-apa tak? Maka Imam Ahmad kata, qila la, tak ada apa-apa. Maka datanglah fahaman-fahaman pelik sekarang ini, bid'ah, kullu bid'atin dhalalah finnar. Bahaya. Dia kata tak ada baca apa-apa. Mari kalau imam datang Allahu Akbar, kita di belakang pun Allahu Akbar. Gitu. Al-Jami' As-Saghir, dalam kitab Al-Jami' As-Saghir, Imam As-Suyuti kata dalam juzuk yang kedua, juzuk 198. Apa kata Imam As-Suyuti dalam kitab Al-Jami' As-Saghir? Kullu kalamin aw amrin dibalin la yafqahu bi dzikrillah fahuwa abtar. Tiap-tiap perkataan atau tujuan dan perintah tidak dimulai dengan menyebut Allah, maka tidak mendapat keberkataan. Ini namanya dalil umum. Jadi kita nak baca bismillah, nak baca a'udzubillah, nak baca qul a'udzu birabbin nas, umum. Dapat pahala tak? Dapat. Jadi bila dia tak faham dalil umum dengan dalil khusus, macam ni yang berlaku. Kita baca ini salah, baca itu salah. Padahal kullu kalamin aw amrin dibalin la yaftahu bi dzikrillahi fa abtar. Tiap-tiap perkataan atau tujuan dan perintah tidak dimulai dengan menyebut Allah, bismillah pun, maka dia tidak berkat. Kita nak makan bagi bismillah. Sekarang ini pun bismillah pun tak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Makan hanya baca bismillah. Kadang tengok orang sempit betul kalau tak dia. Tahulah, dekat YouTube tu kita waktu membaca doa makan itu adalah bid'ah. Gitu Dia tak tahu dia, padahal Imam Nawawi kata, bacalah doa makan ini. Imam Nawawi, tuan-tuan, yang menyimpulkan seluruh perkataan Imam Syafi'i. Apa yang aku tulis ni, ikut aja. Jangan cakap banyak. Baca doa makan pun. Bismillah, samillah. Bila kita makan, bacalah samillah, bismillah. Nyambung tak boleh. Bila depan nasi, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bid'ah. Pelik dia. Tahu. Baca je Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Baca je. Jangan layanlah benda yang macam ni. Kemudian man qara harfan min kitabillah falahu hasanah. Siapa yang baca satu huruf daripada kitab Allah, ada baginya satu kebaikan. Jadi gini, hukum membaca Qul a'udzu birabbin nas, kata Syekh Atiyah Safar, Fatul Lujnah Fatul Ashar, tidak disunatkan, tetapi jika mengambil keberkatan surah untuk menjauhi daripada gangguan syaitan, membaca surah itu maka harus dan mendapat pahala. Begitu. Dan diberi pahala ini kata siapa? Kata Syekh Atiyah Safar, walaupun mungkin hujahnya mengatakan Nabi tak pernah buat, tapi kerana ambil berkat supaya jauh dari gangguan syaitan, maka diberinya pahala. Bacalah. Kalau dulu belajar dengan kiai, nak sembahyang itu kena baca 10 kalimah. 10 kalimah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Macam-macam baca. Syahadat dulu. Lagi apa? Baca apa lagi? Macam-macam lah. Ada yang baca selawat dulu, istighfar dulu, banyak. Mulanglah. Jangan lama-lama sangat kalau jadi imam, jangan lama-lama. Bila kalau sembahyang imam, sampai 10 perkataan kau bagi ni. Kemudian, ada siapa yang kata haram? Belajar lagi sikit lah. Biasanya baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baca itu pun sudah cukup. Ataupun Allahumma inni a'udzubika minasyaitonil waswasati hanzab.
Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada setan yang memuas-waskan aku bernama Khanzab. Ini setan yang datang waktu kita sembahyang. Namanya setan Khanzabun. Ini Khanzabun ini memang setan yang suka ganggu orang sembahyang. Biasanya ulama-ulama disuruh baca gitu, Allahumma inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Maknanya dia apa? Ya Allah ya Tuhanku, kita minta supaya tidak mendekatkan diri setan itu tak dekat dengan kita waktu kita sembahyang. Yang itulah. Jadi jangan kalau bisa kata ada perkataan yang kita jumpa tak boleh baca itu, baca ini. Imam Al-Ghazali minta kita baca itu. Baca je lah. Sebab orang-orang yang berpahaman itu dia tidak suka dengan Imam Al-Ghazali. Dia tak nak baca kitab Minhajul Abidin. Dia tak nak baca kitab Sayrus Salikin. Dia tak nak baca kitab Ihya Ulumuddin. Pasal dia benci dengan tasawuf. Masalah. Dia kata belajar tasawuf daripada tasawuf lebih baik daripada minum air longkang. Masalah. Jadi tak faham. Sombong. Sebab itu tuan-tuan, dalam bab ini jangan ada sombong. Jangan merasa dia lebih hebat daripada Imam Al-Ghazali. Jangan ada perasaan dia lebih hebat daripada Imam Al-Ghazali. Jangan ada perasaan itu. Dia ulama besar. Kalau belajar tasawuf disusun ulama dengan jerih ayah ni menyusun kitab tasawuf, kita boleh kata belajar tasawuf sesat. Masalah. Tuan-tuan, kita pandai macam mana pun jangan merasa pandai. Gitulah. Ini sekarang ulama-ulama akhir zaman ini, ustaz-ustaz akhir zaman ini mengata dia paling pandai. Orang yang sombong dengan ilmunya, Allah tak akan buka hatinya. Tak boleh buka. Tertutup hatinya. Sampailah dia mati. Betul. Iblis itu, Iblis itu, saya ingat dalam dunia ni, tidak ada orang yang terpaling terror kecuali Iblis. Cerita pasal Nabi-Nabi, Iblis lebih tahu. Sebab dia dulu ada, baru Nabi-Nabi. Betul? Seluruh cerita Nabi-Nabi dia tu bersatu tau. Apa lagi? Cerita sembahyang, cerita ibadah. Dia yang paling rajin ibadah. 770,000 tahun ibadah. 70,000 tahun ibadah. Sehingga digelar Al-Muqarrabun. Sehingga para malaikat berimamkan dia. Hebat. Lagi. Cerita hadis. Iblis lagi tahu hadis. Dia lebih pakar hadis. Gitu. Tapi bila dia kata, aku lebih adabnya, Allah suruh Iblis itu sujud pada Adam. Wahai malaikat, sujud ni pada Adam. Tunduk hormat. Iblis tak nak, illa Iblis. Iblis tak nak. Kenapa dia kata, aku lebih baik daripada dia. Itu boleh. Kalau tuan-tuan yang ada ilmu ni, yang katanya pandai, aku lebih hebat daripada dia. Imam Al-Ghazali itu salah, sesat, yang betul aku. Maka tidak akan terbuka hati dia untuk menerima hidayah. Tahu. Cakap apa pun tak boleh masuk. Nah itu pahaman orang yang macam ni. Bila merasa dirinya hebat, pendapat dia aja yang dia nak ikut, pendapat lain. Padahal ulama ni banyak. Ilmu tu luas kan. Dia sempitkan. Gil, dicakap itu gini tak terima, malah menyalahkan kita. Tapi dia salah. Kita kata Allah itu tidak bertempat. Ada jawapannya lagi. Kalau Allah tidak bertempat, di mana Tuhan? Dia kata kita pula tak ada Tuhan. Masalah. Diterangkan lagi. Tak nak juga. Padahal tentang akidah itu jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah menganut Asy'ariyah al-Maturidiyah kan begitu. Dia kelompok kecil aja. Takkan kita naik ke kelompok kecil. Nah, gitu kan. Macam. Kita tinggal lah ya.
Dan kosongkan hatimu dari segala pekerjaan dunia dan engkau telik dengan mata hatimu seolah-olah engkau di hadapan Tuhanmu. Amin. Sebab itu kita sembahyang, bila kita sembahyang, kita takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar ini banyak dekat berpuluh pendapat ulama. Kenapa angkat tangan? Angkat tangan Allah ni yang termasyhur adalah membuang urusan dunia ke belakang. Yang masyhur, Imam Syafi'i kata begini, Imam Malik kata begini, Imam Nawawi kata begini. Kan Allahu Akbar itu bila kita dah mengangkat tangan Allahu Akbar sebagai lambang membuang semua pikiran kita ke belakang. Membuang semua pikiran kita ke belakang. Sebab itu kita bila takbir Allahu Akbar, kita letak tangan kita di bawah dada, di atas pusat. Kenapa? Dalam kitab Hikmatul Tasyri', kita baca cerita Arabnya lah, kita bahasa kita tu. Kenapa bila kita sembahyang letak tangan di bawah dada, di atas pusat, tengah-tengah tu lah dia. Kenapa? Yang di atas ini adalah urusan langit. Yang di bawah itu urusan bumi. Maksudnya apa? Bila kita sembahyang, jangan memikirkan hal-hal langit. Hal-hal langit. Hal-hal yang tak boleh dijangkau oleh akal. Tak boleh fikir kita ni nak beli emas sampai 200 kilo. Ayah fikir. Memang tak dapatnya. Kita fikir benda yang tak dapat jangkau akal. Apa fikir? Betul? Bila yang di bawah pusat memikirkan hal-hal bumi. Hal-hal masalah kerja, masalah rumah, masalah macam-macam masalah. Hal bumi ni. Jangan fikir. Tengah-tengah satu Allah. Itu. Allah, itulah Allah. Tengah-tengah mana fokus satu je. Tengah-tengah Allah. Tak mikir yang di atas, tak mikir yang di bawah. Tak mikir hal-hal yang tak menjangkau akal dan hal-hal yang tentang masalah kehidupan dunia. Jangan fikir. Hanya satu saja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kenapa letak tangan di dada dekat dengan hati, dimiringkan sedikit? Menjaga hati itu supaya jangan ada gangguan setan. Ibaratnya begitulah, menjaga hati ini supaya, sebab setiap benda yang kita yang penting, benda yang mulia, benda kita muliakan, mesti kita jaga dan letak di tempatnya. Betul? Mesti kita letak tempat tu. Kita sayang dengan emas, letak di tempatnya. Maka tangan ini diletakkan di situ sebagai menjaga barang yang perlu dijaga. Itulah hati. Maka letak tangan itu di tepi. Kenapa? Menjaga hati supaya tidak diganggu oleh setan. Baik, tidak, hati kita tidak melayang mana-mana. Cuma satu fokusnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu penting. Sebab itu sembahyang itu kita pegang tangan, semuanya ada hikmah-hikmah, ada hikmah-hikmah yang tersendiri. Ya, kita angkat tangan ada hikmah ni. Semua ada. Ya, bukan Allah Taala suruh kita buat benda yang main-main, bukan. Itu semua adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. Kemudian dan engkau telik atau lihat dengan mata hatimu seolah-olah engkau di hadapan Tuhanmu. Kita sembahyang tidak fokus dah. Mana hal-hal langit kita tinggalkan, hal-hal bumi kita tinggalkan, pokoknya satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti di hadapan kita. Merasa seolah-olah Allah ini ada di hadapan kita. Itu namanya ihsan. Merasa Allah kita lihat ataupun Allah melihat kita. Nah, gitu kan, itu ihsan. Kerana Allah tiada menerima akan sembahyang hamba itu melainkan dengan hadir hati serta menghina diri. Itu aja. Hadir hati dengan cara apa? Agungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang maha hebat, maha perkasa, maha pemberi siksa, maha agungkan Allah. Allah maha penyayang. Dan berasa hina kita ni banyak dosa. Sebab tu kita ini diberi sifat dosa supaya rendah diri. Betul tak? Kenapa kita ada diberi sifat bodoh? Supaya rendah diri.
Setiap orang bijak mesti ada sifat bodoh. Betul? Betul. Sehebat-hebat menteri ada bodoh. Sehebat imam ada bodoh. Bukan imam punya sifat lain. Sehebat apa orang namanya hebat, mesti ada kesilapan kesalahannya. Supaya apa? Ada sifat rendah diri. Begitu. Ingat saya ini pandai sangat ke? Tak pandai pun nanti. Ya, nampak macam pandai. Tapi mandai-mandai banyak. Lalu saya kata merasa bodoh lah. Nah, gitu. Merasa bodoh lah. Jangan merasa pandai. Sebab kita ni hamba. Tak ada orang yang pandai kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada kita, tak ada apa-apa pun. Ya. Kita tak punya apa-apa. Itulah pesan guru saya dulu. Jangan jadi terkenal, jangan nak dikenal. Kemudian jangan merasa punya apa-apa. Rasalah diri tak punya apa-apa. Kita disuruh diberi sifat maksiat, diberi sifat dosa supaya rendah diri. Itu kan? Betul orang-orang, sebab itu kata Nabi, sebaik-baik orang itu bukanlah yang tidak punya dosa. Orang tak punya dosa akan mendapat sifat sombong. Iblis tadi, aku yang paling banyak ibadah, aku yang paling hebat, aku jadi imam para malaikat. Namun mana boleh orang mengatasi aku lebih baik, kan jadi sombong. Kenapa ada sifat maksiat? Yang Nabi kata sebaik-baik orang itu adalah orang yang berdosa tetapi bertaubat. Kenapa? Sifat taubat itu merendah diri. Gitu kan? Kan jadi rendah diri. Bila kita merasa berdosa, kita banyak istighfar. Kan rendah diri. Kita banyak dosa, kita tambahkan ibadah sebagai lambang merendah diri. Kemudian, maka apabila hadir hatimu serta Allah, hati kita hadir dengan Allah Ta'ala ini, maka ucap olehmu iqamah. Rupanya sebelum itu kena merasa, sebelum buka sembahyang, duduk dekat masjid ni fikir. Sebab tu kita di dalam masjid, itu macam Syekh Al-Ali Al-Hadad. Bila dia masuk ke masjid, dia akan diam 1000 bahasa dia. Tangannya gemetar, hatinya gemetar. Ditanya orang pun dia tak jawab. Kenapa? Dia takut dengan Allah Ta'ala. Merasa dirinya takut hadir waktu itu dengan Allah Ta'ala. Ya. Lepas tu setelah itu maka berniat engkau akan solat dalam kau sertakan itu adalah daripada perbulan Allah hingga akbar. Ya. Ini cerita tentang apa? Tentang rukun-rukun sembahyang ni ya. Ya, maka berniat engkau akan sembahyang dalam kau sertakan itu daripada perbulan Allahu Akbar. Perbulan begitu. Mesti niat daripada Allah hingga akbar. Alif sampai roh. Jangan lebih, jangan kurang. Gitu ya. Dalam mazhab Syafi'i, niat mesti di dalam takbir. Niat mesti di dalam takbir. Tidak boleh niat di luar takbir, kecuali kalau darurat ataupun dia memang tidak boleh memasukkan niat yang dalam takbir. Ada orang diberi sifat was-was, maka dibolehkan. Wa idza daqat ittasa'a, bila dia sempit maka Allah kan perluaskan. Sempit maknanya apa? Dia tak boleh nak baca ataupun dia nak berniat untuk takbir itu tak boleh. Maka bolehlah niat di luar takbir atau selepas takbir. Boleh, ya. Tapi jarang berlaku. Sebab itu melafazkan niat itu sunat bagi mazhab Syafi'i. Kenapa? Supaya melafazkan niat itu membantu hati untuk niat kat dalam hati. Kalau saya sebetulnya jarang membaca usolli fardhu maghribi, saya jarang. Ya, sehingga saya susah nak melafazkan niat. Saya jarang. Kecuali kalau saya jadi imam. Usolli fardhu maghribi. Kenapa saya baca? Supaya ingatkan makmum.
Kan? Jadi kalau saya sembahyang jadi makmum, saya baca yang auzubillah bismillah Allah, saya jarang baca usolli fardal maghrib. Nah, jarang. Hah? Apanya? Dia sebetulnya melapas. Ada usolli fardal maghribi, lapas bukan dalam hati. Nanti kita dekat tengah sembahyang kita berdiri usolli fardal maghribi kan. Saya jarang baca itu. Ke hati saja. Sebab melafazkan niat itu sunat, bukan wajib. Talafuz bin niyah, melafazkan niat itu sunat. Ya, itu lafaz. Lafaz itu sunat aja, bukan wajib. Ada yang dalam mazhab Syafi'i, ada yang imam mewajibkannya. Tapi itu dibantah oleh jumhur ulama mazhab Syafi'i. Ya, betul. Maknanya kalau tuan-tuan pasal ini selisih pendapat. Sebetulnya memang sunat. Tak bila sunat hayat ini dibaca pun boleh sebab Nabi tidak pernah mendengar baca usolli. Gitu. Cuma mazhab mengatakan melafazkan niat itu sunat. Sunat jadi kenapa sunat? Sebab boleh membantu hati. Kalau tuan-tuan baca usolli fardhu maghribi itu kan bahasa Arab. Betul. Kalau tuan-tuan tahu bahasa Arab dalam hati ini pun kalimatnya bahasa Arab dan paham itu, baca bahasa Arab dalam ini boleh. Usolli fardhu maghribi dalam hati pun usolli fardhu maghribi boleh. Tapi kalau tuan-tuan memang tak paham bahasa Arab, boleh tak niat bahasa Melayu tak boleh. Aku sembahyang fardhu maghrib Allah. Apa yang kita sebut tadi, kita takbir Allah, terlintas apa yang kita sebut tadi itu, itulah niat. Bukannya kita Allah, kita baca saja aku sholat fardhu maghrib, itu membaca niat. Niat ini lintasan aja, lintasan. Lintasan tak? Seperti gini, saya kata aku, kalau saya lah, dulu saya masih budak-budak, ada sakit was-was. Kalau sholli fardhu maghrib Allah dalam hati tak boleh masuk. Saya baca apa? Saya berdiri ke depan. Sajaku sembahyang maghrib. Sajaku sembahyang fardhu maghrib. Fardhu yang aku sebut. Sajaku sembahyang fardhu maghrib. Nanti saya kata di depan, aku sembahyang fardhu maghrib. Allah terlintas apa yang saya sebut tadi dalam hati. Itulah niat. Kalau kita usolli kita buat saja aku sholat itu baca. Baca niat tak sama dengan lintasan niat. Begitu kan? Yang terlintas pikiran kita kan hati menyebut. Itulah niat. Tentu niat itu bukan ada disebut muqaranah niat. Ada muqaranah kamiliyah, ada muqaranah tauqifiyah kan. Kalau kita begitu ada niat, ada muqaranah urfiyah. Itu Ya. Boleh. Kalau kita memang tidak boleh, kita hanya boleh berdiri. Semampunya. Kita mampu tak? Maksud kita berdiri nih tuan-tuan, berdiri semampunya kita. Kalau kita tengah sembahyang, kita niat berdiri, memang kita sakit kaki. Bila berdiri lenguh. Lenguh kan? Bila rasa lenguh tu duduk. Maksudnya? Iya. Gitulah. Sebetulnya duduk memang kalau kita kadang-kadang sembahyang yang terbaik kalau sembahyang duduk di lantai. Tapi bila di lantai, kita boleh tak bengkokkan kaki? Tak boleh. Maka di atas kursi lah. Cuma tadi kalau yang berdiri, kalau kita niat usolli fardhu maghrib kita niat, kita pun letak tangan kat dada ni Allahu Akbar, kaki kita kan tak kuat. Duduk atas kursi terus tak salah.
Cuma niat tadi waktu takbir ini mesti dalam keadaan berdiri. Kita tak boleh terus duduk bagi yang mampu berdiri. Betul. Ada orang kata, orang ini berjalan boleh, tapi sembahyang tak boleh berdiri. Contohnya bukan tak boleh berdiri, tak boleh berjalan. Dia kalau sembahyang berdiri lama tak boleh. Macam saya ni kena gaut. Malam kena gaut 2 hari. Ni hari kedua saya kena gaut 3 hari lah hari ketiga. Kena dua-dua kaki pula. Jempol kanan, jempol kiri, tak boleh jalan. Boleh. Mana kalau kita berdiri, niat dulu. Allah, takbir itu mesti dimulakan dengan berdiri. Mana kalau kita berdiri ni, Allahu Akbar, perlu duduk. Boleh tak? Sebab syarat takbir mesti dalam keadaan berdiri. Ayolah. Tak apa. Mana takbir itu? Sebab yang di rukun takbir mesti berdiri. Jadi saya katakan Allahu Akbar. Kan takbir, rukun takbir Allahu Akbar itu mesti dalam keadaan berdiri. Allahu Akbar. Lepas itu duduk. Tak apa. Tak masalah. Bagi yang tak kuat, macam saya boleh berdiri, tapi bila kena jauh, dia tak boleh berdiri lama. Kalau kita pijak kaki tu, dia mencengkam yang depan. Oh. Bila saya sembahyang kat rumah ni pakai kerusi. Kalau saya nampak, tonton nampak saya bangun macam pelik sikit, jauh. Menahan sakit, memang sakit tau. Saya dekat rumah ni sembahyangnya pun saya sembahyang duduk. Bila turun saja saya nak turun sujud, dia kan mencengkam tu. Itu yang satu malam orang rumahnya bebel lagi. Dan tadi kalau makan daging jangan sikit-sikit dah, makan banyak. Sebab kalau sikit pun sakit, baik makan banyak sakit juga kan. Kena mulu aja hari-hari. Iyalah. Kalau makan sikit pun sakit, baik makan banyak. Jalan-jalan di kedai itu daging ada tak nak makan lagi bang. Itulah, iyalah. Dia terima aja. Ya. Betul cakap dia itu betul lah. Kemudian dia syak belum ya? Terlebih ya? 83, dah lebih lah. Satu sekali lagi ya. Sunan engkau angkatkan kedua tanganmu sampai permulaan tangan tiram hingga betul hujung jari kedua tanganmu itu dengan hujung telingamu. Dan betul hujung jari kedua tanganmu itu dengan telingamu yang di bawah. Sekali lagi lah. Maksud kita dah kasih tu. Mana bila kita angkat tangan, pertama mesti jari ibu jari kita ni di telinga kita. Gitulah. Paras bukan mana pukul letak sini dulu bukan. Sekadar kita mampu lah. Maknanya kalau kita letak sini begitu. Dan sunat merenggangkan kaki, tangan ini bila kita angkat jangan rapat. Dalam kitab Hasyiatul Jamal dan dalam kitab Al-Baijuri, sunat kita ni sembahyang ini dalam keadaan kita relax. Kalau kita begini paksa, kan macam paksa kan? Bila kita buka gitu, pun jadi paksa. Di sembahyang ini kena relax, macam biasa. Allah, dengan redha, tangannya redha ini, dia redha dia. Allah. Merenggang jari-jari ini dalam kitab Hasyiatul Jamal disunatkan merenggangkan jari-jari ini, maka rahmat Allah itu masuk ke dalam celah-celah jari ini. Rahmat Allah masuk di celah-celah jari ini ke aliran badan. Masih takbir Allahu Akbar, masih i'tidal, masih letak tangan dekat lutut, renggangkan jarinya. Namun bila kita duduk antara dua sujud, duduk itu rapatkan jarinya, rapat jari. Dan waktu sujud, jari rapat dekat tanah, dekat sejadah. Masih duduk pun rapatkan. Kenapa? Rahman Allah akan rahmat Allah akan menetap di tanah dan ke jasad badannya.
Itu apa cakap Imam Asyadul Jamal, kita Asyadul Jamal. Ya, rahmat Allah turun nih melalui celah-celah jari ini. Nah, gitu. Waktu rapatkan jari ketika kita pegang paha dan juga waktu kita letak sujud untuk sujud, rapatkan jari itu supaya rahmat Allah menetap di tanah sebagai saksi kita ini sembahyang. Renggangkan. Nah, mana kalau kita rukni, kita begini kan, beginilah, jangan rapat, renggangkan. Nah, itu kaidahnya. Tak, dia mesti begini, ini penahannya ke sini. Kan begini, dia mesti renggang gitu. Nah, mesti jarinya itu direnggang. Kalau kita begini, kan jadi paksa. Dia mesti relax dia. Nah, itu relax. Jari itu mesti dalam keadaan kita selesa. Sebab sebagian bukan kita kena ikhlas, kena redha, kena rendah diri, kena ada perasaan relax. Allah kan relax, kita rapat. Allah kan sakit nih kita rapat kan. Atau kita regangkan Allah, tak boleh. Allah akan gitu je. Allah. Jadi dua, satu mesti mankibaihi. Angkat tangan itu mesti antara tulang bahu dengan tulang lengan. Ini ke tengah-tengah. Merasa tertarik ini itu takdirnya betul. Dari depan, Allah. Bukan di sini bukan. Bukan di sini bukan. Depan, kita letak nih. Allah. Di depan. Nah, ini kalau kita angkat begini. Sini, Allah. Tangan ini tangan kita. Nak gini ke? Gitu je. Gini kan paksa. Allah. Diangkatnya mesti Allah. Macam tu. Bukan maknanya kita dalam keadaan begitu. Mesti ini parasi. Allahu Akbar. Itu kaedah itu. Ya. Dua tempat, satu sini, satu sini. Dua, ya. Allahu Akbar, ya. Dua-dua boleh. Ya. Sebab itu dalam sembahyang ada 500 benda sunat dalam sembahyang. Tidak ada satu ibadah pun yang terbanyak sunatnya kecuali sembahyang. Sebab itu kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal, aku tidak pernah menjumpai ibadah yang hukumnya kafir meninggalkan kecuali sembahyang. Kedua, kalau malaikat itu tahu ada ibadah yang lebih utama daripada sembahyang, maka tentu malaikat akan buat ibadah itu selain sembahyang. Waktu sembahyang itu ada 500 benda sunat. Angkat tangan satu sunat, renggangkan jari satu sunat, letakkan tangan dekat dada satu sunat, berikan sedikit satu sunat. Apa lagi? Letak tangan kat paha, sujud, buka mata waktu sujud. Waktu sujud kita sunat membuka mata sebagai lambang melihat tanah itu. Besok kita mati, disitulah tempat kita melihat tanah. Kita kalau mati kan melihat tanah, gitu kan? Itulah alam yang kita akan hadapi. Sebab itu merendah diri. Bila kita sujud, jangan pejam mata, buka mata. Begitu kan? Sujud, melihat tempat sujud itu pun jadi sunat. Kenapa? Melihat tempat sujud sebagai lambang kita melihat bumi itu, melihat tanah yang akan kita duduk di situ nanti. Itu benda-benda sunat. Membacanya, bismillahnya, auzubillah-nya, semua itu sunat. Sehingga dikumpulkan para ulama ada 500 sunat dalam sembahyang. Ibadah. Sebab itu siapa yang paling banyak sembahyangnya, paling banyak mengerjakan sunat. Nah gitu. Ya, belajarlah. Malam ini dah 8.42 dah Nah, dah lebih 3 minit lebih bersih selepas 10 minit. Itu saja untuk malam ini insya-Allah taala. Nah, sampai situ je malam sampai lebih kurang ayat sampai ni lah muka surat 135 bawah itulah. Ibu jari kedua tanganmu itu dengan telingamu yang di bawah. Itulah. Tandakanlah. Itu saja untuk malam ini insya-Allah taala, mudah ada barokahnya. Kita ayat sampai parah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la
Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.